Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuzua kuti NDP ili nkati momwemo. You know what I'm saying? Koma, let me tell you another thing, Brand. Chipani chatu changotha chaka chimodzi. Don't lie to me that I can go it alone and win the election. Samana mizane. Zinthu inda zalakwika, koma tikatonesese pa zipani zonsezi. Chipani chimene chingapereke chiyembekezo kwa Malawi pa nthawi ya njala ngati ino, pa nthawi imene chuma cha dziko lino chavuta kwambiri, pa nthawi imene mafuta avuta kwambiri, ndiye kuti ndi chipani cha DPP. Therefore, if fail, like a junior partner, we have to align ourselves with a strong party. That's why we are here. Muna anena kale izizi. Zimene munenazo muna anena. Koma kenako munakaperekaso ma nomination. Kodi Brian ndikufunsa iwe kuna kuti ife tinakhala kuti sitinapereka ma nominations, what difference would it make? Ife ngati NDP chipani chaching'ono ngati chimenechi. Koma kwachise mafunsa funso zipani zinazo kuti kodi chifukwa chani IUTM, Freedom Party, PP, UDF chifukwa chani simna support a candidate mudefuzo limenelo. So mu support apita muthalika. Yes, here we are. I'm here. Anchabe. Ndathokoza kwambiri. Nakuyanga. Ndathokoza kwambiri. Ameneyo ndi Frank Tumpale amene mfumbo amene akuti akusupport apita muthalika. Dera limene tili lino ndi dera la DPP ndipo vice president wake ndi Alfred Kangata. Tikuyamikireni suti yabwino kwambiri. Kwa basi limachena nthawi zonse. Sikuti bwanji kunoko ndimemukoneramu atati akubweza kusasonkhana mtsulo lero nthawi yoyamba atadusa zaka 5 chichokera 2020 ndiye sonkhano ngoyamba kuno ndiye anandiwuza kuti ndifuna pake sonkhano umene unipite kuti ndiye nazo bwana pita chima mpunga osati masintha ayaya masintha aying'ono kwambiri ndiye khana yabwino kwambiri mtsulo lero bwana Brian Banda. Dzina lanu likumati likatchulidwa pamudzi pano anthu akumakuwa kwambiri kuyamikira mukwatani anthu akuno kunjani aliyonse amadziwika ndi ntchito zake. Munthu wakhalidwe labwino anthu amapasa khalidwe labwino, munthu wakhali chipongwe anthu amapasa chipongwe. Ndi anthu akuno ndikhala labwino kwambiri. mmatani nakuoneka kuti muli nawo pa chikondi anthuwa. Chikondi ndi chinacho kuti muno. Nawo pa chikondi. Kwa basi. Anthu amangana kuno kuti afuna kuti andivotere ineyo. Ndi chikondi chilipo saname. DPP ndi yamphamvu bwanji kuno chigawo cha pakati. Pano pa DPP ili ndi mphamvu koopsa kuposa kale. Mukudziwa ina bado nena kuti zaka zapitazi unavale makaka DPP kunayi kovuta kwambiri. Anthu unavale even sawa DPP amamenya. Anthu avale t-shirt amapinda kumeka mchukwama nkuwafalira uko koma pano mutha kuona anthu amayenda momasuka. Chipanya DPP pano chakwera moto kuposa kale. Chakwera moto kuposa kale. Chifukwa akuona tsopano kuti zimene koma ngasukuli kongeresa ku. Kongeresa yadzana inu. Nangatona anthu kunoko tunkwache wakuno. Kuno nkwache wakuno ndomwe anthu abwerera pano pano. Nthawi inoyo past 3 mmene abwerera panopa. Konseku kuli anthu konseku. MCB idayipanga break pakati. Mwachita break pakati. Kathana nayo MCB. Akumazinamiza kuti ayi boma lomwe ayi unankwache wabodza. Misi mako manga iwaja ali busy paka kampeni pa Central Jeni panopo. Akuda ali busy paka kampeni pa Central Jeni panopo. Kumwesa kupita iyayi. Kumposa kupita iyayi. Ifeas RTPP. Tabako bakamba kali pano. Tabalikisa panopo. Ndewa ali busy paka defend. Chimwe ali oseme paka defend mpira bwana. Imakisa chigoli, imakisa kuzidi chigoli. Timu imepanga attack ndi memba wina nthawi zonse. Mukana MCB ikupanga kombi defend. Mavela defending yaja nchigoli. Basi tuzuwiri. Ukisa bena na mind box. Olojisa chigoli. Chimamba panga ukhalewe good coach or good player or good team. Marenga adani kwasia kutali uko. Mafunza sele chigoli cha adani. Koma ife TVB. MCB tumenye chigoli cha pakali pano. Nge MCB akata nayo. Ndicho bwana. anthu akumana ndi mavuto otani kuno amene boma lanu litatira welalo wa mboma
chipani chanu chilati chilowa mboma mukhoza kudzathandiza kuno anthu akuti chani kunoko anthu a Central Region achewa kwambiri amakhulupirira ulimi amakhulupirira fertilizer amakhulupirira kudya kunoko kwambiri ndi ulimi anaolonjeza adzagula fertilizer 4,000 ndi kanthu chofesa chisoni amba 4,000 ndi kanthu sindukadziwa koma ngati 4,000 ndi kanthu ankati 4,000 ndi kanthu kanthu sindukadziwa now chofesa chisoni anthu aja amba kukana kuti zimene sananene yayi akuti manifesto amenewo anali manifesto a UDM koma amene kanene anali apresident a MCP koma amba kukana pano fertilizer uja ali pa 159,000 munthu wakumudzi sangagule anthu ambiri amulengo muno ndiobwera amene ambiri amene amadalira soma business kuti akagule katundu kunja ndalama yakunja ingobwera every day. DPP masiku atsala ochepa iwina masankho waka pena siwina bwino ndiye kakhala kwayamba kukamaliza DPP ikuwina masankho MCP kungolota sangane masankho mana kulota kuti akhaso mkoma monga bakhala mtu khali ndalama nezikatha kumaotera bekhali ndalama mtima umapasanza okhali ndalama zikatha umafunafuna ala kwajani kuti asawina adanamiza anthu azikoferesa mkanthu kulibe adanazija katatu sakudya adati adati anthu azakhanza sokolola sizikutheka anameza zambiri mbiri anthu amalawi so amalawi wazo sachaziona kuti zabodza ndicho bwana wanga ziko bwana ziko kwambiri amenewo ndi Alfred Kangata ndikupatsireni nzanga Kafe Maulidi ali ndi mayi nzake amene afuna acheze nawo ndimati mwina upitirize ucheze nawo be chifukwa uko akutinso tikonze tipeze malo ena tisunthe chifukwa galimoto zikhale zikubwera posachedwa apa ndiye tilongosoleka zimenezo chabwino ayi mukuonera wireless yakanema ya Times kuchokera kuno ku Mtandire amayi awa ndi olongolola kwambiri ndiye osatukwana pano sitimatukwana timangonena momwe zinthu zikuyendera ndiye mwina chifukwa choti ndi chilungamo chimapweteka anthu ena zikuoneka bwanji kunjaku mukamene ayi olo masankho titakhala kuti tisachite olo masankho titakhala kuti tisachite Peter Mutharika atenge boma kufuna kwa anthu mwamvanji palibe chimene tamva koma maso akuona aliyense ali ndi maso akuona olo achakwera panopa ku State House akudziwa kuti nthawi yatha nthawi yatha ndi munthu wamkulu amenewo chachitika nchani zikuoneka kuti amalawi azindikira kuti achakwera ananamiza fertilizer wa 4,000 nkanthu kulibe njala ili paliponse chimene chikutipweteka kwambiri ndi njalayo forex kulibe mapassport kulibe magetsi kulibe madzi kulibe nthawi yatha banda kulibe nthawi kulibe azimayi akavotere DPP chifukwa chani azimayi akavotere DPP chifukwa choti Peter Mutharika ndi amene amadziwa kusamala dziko nkhani ya njala nkhani ya masukulu ana fizi kuyambira Septembayo ndi ulere fizi ku sekondale chifukwa chimene chocho ana athu atenga zimimba asiya masukulu panopa ana abwerere ku sukulu zidzukulu tidera ana abwerere ku sukulu ya ulere ku sekondale ya ulere yonse kuyambira ku Mkaka mpaka na form 4 zotheka zatheka kale Peter alipo ali moyo Peter Mutharika wakonza zinthu ulere sukulu. What about amene amanena kuti nthawi ya chipani chanu cha DPP muli mboma kudali zoyipa zambiri zimene kunalibe zoyipa zaonekeratu panopa kuti inde sitingalephere sife angelo koma boma ilili la nyanya boma lili lonse limakhala ndi zofoka koma boma ilili zayipa zinthu apha anthu tiyembekezere chani masanano muyembekezere moto pakhala moto pano akamafika profesa pakhala moto anthu apondana pano kuti kungomuona basi achabwino ndathokoza kwambiri timafuna tikuonetsereni mene kukuonekera kuno koma sitilidekha tili nzanga Wanda Msisha tiloweresha uko sikuoneka bwana
kutandire kulilongwe kuoneka kuti anthu abwera Brian kufuna kuzamuona pita Mutharika chifukwa mukuziwa kale inuyo kuti kumakhala kuli zolankhula zambiri kuti iye apita Mutharika this pita Mutharika that ndi anthu akumabwera mwachidwi kuti azamuone kodi afuna kulankhula chani. Nthawi ya kampeni inoyo atsogoleri amayenera azituluka azilankhula ndi anthu awo mauthenga osiyanasiyana. So pano tikoza kunena kuti pachilima mpunga ground kutandire kulilongwe pabwera anthu ambiri kuti azaone kuti kodi auteni adati ameyamba akonda wamazayo abwalizo kodi mukutani angasimpa khulu pano ndeni maika kawareti usungi ndi tutafumu. Yes, yeah, ndeni anthu pang'ono muli banga mai bwinoga ine ndine wa Mulilonge muno director wa mai chigawo cha pakati. makonda TPP chifukwa chani? Ine ndimayikonda TPP chifukwa cha mfundo zake zabwino monga kuchititsa Fetereza sopo anadula moti pa 16 pano mukavotera apita Mutharika. ineyo ndiye wapitayo wapita ndi ineyo Mere Kunje wapita ineyo director wa mai Mere Kunje director wa mai Central Region. makonda TPP chifukwa chani? Wambiri ndimayikonda TPP chifukwa cha mfundo zake chimangacho chipa Fetereza amatsika zina zizonse za magroceries zimakazo chipa ne akabwera apita Mutharika Fetereza azachipa achipa within 2 months. Within 2 months. Within 2 months. aicha bwino amayi mwachokera ine onga Brian sunidziwa ine nditu ndani kodi kuli bwa ndani kodi amene Brenda Said Banda nkhani yake kuti ba Deputy National Director of Women kuchipani cha fuko ku TPP kuchipani cha fuko chomba chulo wasomboma ba 16 bani kodi ndino nani muna achira ngozi ndi zina khala ba iyayi sitingakambe zimenezi pa nsonkhano eya zikuoneka bwanji pa chigawo cha pakati zikuoneka bwinobwino tiwina boma anthu atopa chimene tichita tikawina boma ife chili manifesto mwathu muja 1 inflation ya dziko lino sili bwino. Profesa akabwera akakhazika pasi chuma cha dziko lino akatero ndekuti Fetereza wachipa mtengo chimanga chachipa mtengo zinthu zikhoza kuchipadi ndi apita Mutharika adachitapo kodi gemu iyi siyasiyana ang'ono iya ni amapigi mani ngati profesa ni amapigi apo tikulandireni apa tsopano ticheze ndi Director of Women muchipani cha DPP Mai Mary Navita. Tafotokozani ikuyenda bwanji amayi kampeni ikuyenda bwanji mpaka dalipa kuno ku DPP zinthu zikuyenda bwino amayi ambiri akonzeka kukavotera Profesa Apita Mutharika ndipo ife tili kunena kuti pa 16 September tutenga boma panopa ngakhale pa 16 sitinafike koma amayi ambiri ayambakale kuchira mzima kumadziwa inu chikhulupiriro chimathandiza. tikumaona mukumakonda kulemba kwambiri pa tsamba la Facebook kuti tengani screenshot izi pa 16 September APM akuwina zikulimbitsani mtima chani mwadzikiranji kuti mwawina kale ku DPP muonera chani ndipo tikuwina ndi landslide ngakhale timadandaula za 50+1 koma pano tilibe mantha tikuwina ndi landslide victory ifeyo tikuyang'ana ku 60% kupita mwamba dziko la Yakamoto mayi kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa dziko la Yakamoto
anthu akufuna Profesa Arthur Peter Mutharika kuti aphule pamoto monga mwamvera azimayi amene akuyankhulira dziko lonse likuyankhula chiyembekezo chathu chili pa Peter Mutharika. Anthu avotere DPP chifukwa chani? Avotere anthu DPP chifukwa chani? Nkhani ndisema kuja Peter Mutharika amadziwa kusamala anthu ndipo amene tikunena kuti amayi ambiri amalawi ambiri akudziwa kuti adada akabwera pa mpando aliyense akwanisa kusamalira ana ake, kusamalira banja lake, kusamalira mudzi wake, kusamalira mpingo wake, kusamalira dera lake. Anthu sungasamalire popanda chakudya, anthu sungasamalire popanda ndalama, anthu sungasamalire popanda mankhwala kuchipatala. Peter Mutharika nsanamira zake zinagona pa chisamaliro cha wanthu. Tikamanena DPP, tikamanena Arthur Peter Mutharika timakamba chakudya, chisamaliro, mtendere, chitetezo ndi zina zotero. Athokoza kwa basi kufunani zamuda zonse ndithu pamenepo akulankhula mayi Mary Navisha amene ali director of women mu chipani cha DPP kuchoka pano pa Chilimampunga ground kuntandire mu mzinda wa Lilongwe. Mwina ena mwangotipeza kumene kuno tili kuno ndi ku Chilimampunga ku 49 kuntandire komwe kuli ndithu msonkhano wa chipani cha DPP. Mlendo olemekezeka pa msonkhano umenewu akhale mtsogoleri wa chipanichi Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo akuyembekezeka kuti akhala kufika pa malo ano posachedwapo. Koma kungopereka chithunzithunzi kwa ena omwe akumvera mwina pa wailesi kuti kodi kuno zili motani. Kuno otsatira chipani cha DPP afika ndithu mwaunyinji kudzakhala pa msonkhano umenewu. Tikuonanso ndithu otsatira chipani cha NDP chomwe mtsogoleri wake nda Frank Mwenefumbo nawonso ndithu ali nawo pa mwambo umenewu motsogozedwa ndi mtsogoleri wawo a Frank Mwenefumbo. Tikuonanso ndithu otsatira chipani cha LEF motsogozedwanso ndi mtsogoleri wawo a David Mbewe ali kale pa malo ano. Taonanso ndithu mtsogoleri wa chipani cha Ford a Enoch Tihana komanso otsatira chipanichi afika kalenso ndithu pa malo ano kusangala limodzi ndiye omwe ali nawo pa ubale a DPP. Komanso tikaona kutsidya uko a UTM ena ali nawo ndithu pa malo ano. Mwina tifotokoze kuti anthu omwe avala makaka a chipani cha UTM nawo afika nawo ndithu ali malo omwe ano kukhala nsanja imene yambali inayo. Zonse pano anthu akudikirira ndithu mtsogoleri wa chipani chimenechi a Peter Mutharika kuti akhale nawo pa msonkhano umenewu kulankhula ndi anthu amene asonkhana pano. Msonkhano umene akuchititsa pano a Mutharika ndi msonkhano chiyambireni kampeni ndi msonkhano waukulu kuchititsa atachoka ndithu pakatoto kumzuzu komwe analankhulaso ndithu kwa ma voters kumeneko kwafotokozera chifukwa chani akufuna kuti akaponyere voti. Kuno ndi msonkhano wina waukulu omwe a Mutharika akuyembekezeka kuchititsa atachititsa ndithu msonkhano wina pakatoto ku Northern Region. Ndiye mzanga pa Brian Banda amacheza ndi anthu ena ndisanapite kukacheza ndi amayi Mary Navisha. Bwanji ndimpatsirenso kuti apitirire kutipatsira zina ndi zina mbali ya kunsanja. Ameneyo ndi nzathu Cafe Maulidi imafuna tikwere mwambamu kuonetsereni mmene zilili kunsanja kwenikweniku, and maybe we can go and talk to one or two people. Ndiye pakadali pano tifuna tilowe mwambamu kuti tiyankhule ndi anthu awiri kapenanso atatu. Yetu wireless imene ndi wireless ya Kanema ya Times. Pamene tikuyankhulira pano ndi kusanja kwenikweni kumene a running mate alipo mpano. Tikupatseni moni muli bwanji amayi. Kwanitsa kuima. Kwanitsa kuima. Alipo amalawa ambiri amene akutionera pano pa television komanso pa radio. Mudayilandira bwanji nkhani yoti akusankhana kukhala running mate. Kuyambula koyamba. Ine ndinalandira ndi chimwemwe komanso I was humbled kunena kuti APM andikhulupirira kuti ndikhale running mate wawo. Mwayenda tikumakuonani kumpoto kumwera pakati pano anthu akuti chani za masankho?
anthutu madandaulo awo ndi chimodzimodzi, akudandaula njala, fetereza, zinthu zokwera ndi forex. Zimenezi ndi zimene zili manifesto yachani ya DPP, kuti DPP kangolowa mboma zonsezi zipezeka muwina kwambirizo. What about ena amene amafuna mwabweretsa nkhani za 2019 kuti inu munali chair wa MEC, mwina masankho amene achasana ayende bwino, ndakufuna mayibweretsa nkhani pano, mungayankhe zotani? Kodi iwowo adapita ku sukulu amadziwa kuwerenga? Judgment sidatuluka, idati chani ya masankho a 2019? Idanena kuti Tipex sada kondele wina aliyese, koma panali zina zimene zinali zosayenda bwino. Chisankho sichinaberedwe mmene zinalili. APM analandira mavoto omwe analandira 2019, achakwera chimodzimodzi. Chomwe chinasintha kuti anthuwo anakhala mbali imodzi. Anthu otere ndikuti izo it's water under the bridge. Ine ndasankhidwa kuti tipititse Malawi patsogolo. Anthu avotere DPP chifukwa chiyani? Chifukwa ili ndi fundo zokhazikika, komanso sindiye kuti akumuyesa profesa, adayenda naye, zintchito za manja ake zikumuyankhulira kuchokera ku Nsanje kukalonga kuchitipa pa Central Region pano. Aitathokoza kwambiri, tikufunianiza bwino zonse. Ziko amenewo ndi a running mate a Professor Arthur Peter Mutharika. Pano ndili ndi simbi ya moto. Kodi ndikungomva kuti kunyumba kunabwera alendo, chuchitika nchani? Amadzafuna ona nyumba mwanga kuti. Amafuna zangu ona nyumba mwanga. Akuti anabwera kaya mafuna chani sizodziwika. Akuti amayang'ana malisiti a taxes. Komanso akuti amakamba za afford, ndiyene sina afford yayi. Akanapita ku office kwa afford. Ine ndinaenda kuchihana president wa afford. Sikuyenda bwanji, kampeni kuyenda bwanji, ndipo anthu akukuzani chani mukamayenda? Anthu ali ndi mawu anthu ali nawo ndonoti chakwera achoke basi. Mawu amene anthu ali nawo ndoti MCP chakwera achoke. Adala kwa chani? Basi nzizi kuyenda. Aliyese Malawi ndo dandaula, anthu azuzika kwambiri. Ndiye mawu uyamba kuchitipa ukafika ku Nsanje, afuna anthu achoke basi. Palibeso chinyachicho. Ndezitheka? Kwa basi. Atsala masiku oche basi? 2 weeks. Sala leyo maliza ya fulu. Alandira dzana. Sala leyo maliza? Inayo ndiya hafu. Inayo ndiya hafu. Ndiye month end fedzango wapa sakoko. Kongo wapepesa kuti aende bwino. Are you sure DPP wina? Basi tukwina. The Blue Alliance iguina. Tutenga bomani. Aitathokoza kwambiri. I wish you well. Koma kwambiri amene ndi olemekezeka bambo Enoch Chihana amene ndi president wa chipani cha Afford. Tilinso ndi president wina pano. Prophet Dr. David Mbewe. Mwasiya kulalika abusa? Ndikulalikira kwambiri. Zikuyenda zonse bwino uso ndudumikiswa padera chifukwa simungasiya anthu akuvutika mango ayang'ana ndiye uso ndudumikiswa padera kwambiri opulumutsa anthu amene tikuwatumikira. Chifukwa chani mwachita join manja ndi DPP? Chifukwa chanena kuti ndani wathu ndi mmodzi amene tikudana naye lero lino ni Malawi Congress Party. So don't stop kugwirizana chimodzi cholinga tisinthe dziko lino tibweretsera tsopano, komanso ali ndi fundo zimene zikugwirizana cholinga cha chipani cha Liberal Election. Zidali zopheka bwanji kuti mugwirizane ndi DPP? Kusatulukira atatu pamene pa sizinali zopheka, kunali zovuta zambiri, koma kumapeto tikuthokoza Mulungu kuti zonse zinagwirizana ndipo zonse zinatheka. Thank you. Tufunenisa kuno zonse. Ndi mmene zikukhalira kuno ku Msanja ya Arthur Peter Mutharika ndi Secretary General. Mukaona kwimbira anthu chonchi a Secretary General Mukito, mukumanga bwanji mtima? Ifetu mtima unalimba kale. Mtima unalimba kale. Moti pa 16 pano tingofuna ngomalizisa basi. Anthu abwera pano chifukwa chani? Kuyangula. Ndiponso Brian ana manena kuti ku Central Region anthu alembesa kwambiri, anthu ajanda ameneyo. Ameneyo amene alembesa. Awa.
nkhani yake ndiyo kaya ngakhale kupita midzimu nkhani yake ndiyo kaya anthu akavotera DPP chifukwa chani avutika kuyambira 2020 mpaka pano popanda popumira avutika kwambiri avutika so ndikufunsa funso lomwelo kuti zitheka pa 16 pano DPP kwina kwambiri kamodzinso ayi kamodzi awawa anakhanda kulira ndi nkhodzo achina kabambewa palibe chawo tisachoweza akabambe nangasi akabambe sanga yankhe iya sanga yankhe koma kumene ali kwamve muyambana ndi UTM ayi sitikuyambana nawo koma kukhanga liwo ali ndi vuto ndi vuto chavuta nchani iyo malomoti azipanga kampeni yawo afuna zigundagunda kuno ife ndi akuluakulu anachoka sitina dandaule sona asatifunenso yayi tikwafuneza bwino ndemati popanda kubwereza DPP first attempt pa 16 tikudzala nkhadze Malawi Congress Party tikudzala nkhadze pa 16 kudzala nkhadze ayi chabwino a president akufika apa talandire amenewo ndi olemekezeka bambo Peter Mukito kutiyankhula pano pa mtandire ndi mmene zikukhalira kuno mukayang'ana kutsogoloku ndiye kuti magalimoto Peter Mutharika akhala kufika pano aliyense akuoneka osangalala amayi mwakondwa osati masewera mwakondwa iya itavutika nthawi itali ndinota pulumusi wabwera atombole pamafuta tinawo pano mwavutika nthawi iyolo chimanga chimene chodula mafuta tukhala panzere pano magalimoto tinango asunga kuti katata akalowa mboma tiyambesa kuyendera nde galimoto zimene zanyamula Peter Mutharika ndi zimenezo kutsogoloku kuli njinga za moto zimene zatsogola tiyeni nonse akutumani takwezani uko DPP woye DPP woye Afford woye APM woye pa 16 awa pa First Lady atu woye ulemu wabambo wangu Professor Arthur Peter Mutharika amenenu ndi presidential candidate wa Afford, DPP, NDP and Left Alliance. Ulemu wanu ulemu a First Lady atu ulemu a running mate ulemu a vice president ma secretary general ife kwa Afford timati mkamaenda palaini mupita pa nyumba pa munthu mmodzi akachita odi nonsenso simchita odi chomwe ndunena maulemu nonse akhale m'malo mwake. Ine yanga ikhala express msonkhano uwu ine sindikanabwera iyayi chifukwa nali kuchitipa kukalonga mmene amafuna kuti aya afuna ndimanga ndili kukalonga kuchitipa koma ndimati ngati sindibwera pano iwo aganiza kuti ine ndauponyolo ndenati iyayi first ndilankhule nding'alule mpamene azintenga bwino ndikagone ku area 3 chifukwa mgalimoto mwangamu jasi ndatengeratu dumu ndanyamula chifukwa ife tina experience tagona kwa kambirimbiri timadziwa zofunikira kumeneko. Your Excellency ndifuna nene ichi ndayima pano ndine president wa Alliance for Democracy. Ndi chipani chomwe chinabweretsa democracy m'dzikomo. Cholinga chinali chakuti choyamba zisazapezekenso kuti kuli munthu wina chifukwa choti ndi president o chifukwa choti ndi boma azipanga intimidate zipani zina. Chachiwiri chinali chonena kuti Malawi aliyense olemera osauka
mtundu uliwonse akhale ndi freedom yolankhula. China ndikubweretsa ufulu kwa ma journalist aliyense alankhule. Ufulu wopanga zipani mmene mufunira. Ndiye chipani chili pano, president wake ali pano. Ndiye kukapezeka kapuku ena aunyamuka numapita kunyumba kwanga umakasecha chani. Makatani kunyumba kwanga. Ndiye nyumba imene ija ndakupatsani yanu sinilowa moso. Chifukwa sitidziwa mwakayikamo chiyani. Koma nang'ono amene akakutumani simmaganiza kaye akupweteketsani. Chifukwa awa Satana afune asafune pa 16 apa kwawo kapande. Bwana ndifuna ndilankhula ichi komaliza chifukwa nthawi ndilibe. Ngati mmakhala ndi anthu ena omaopseza mitundu yake sino iye. Ayi. Ine bwana naima pa chilungamo nayenekera oyima president. Zonse zoyimira president nali nazo ndili nazo. Koma ine kuzakuonani mtunda uli apawu. Ndiye ine nzikayima ni mtunda uli apawu. Ndikoti mutu kwenda? Mutu uli bwino? Bwana ine nimakupatsani ulemu. Nakupatsani ulemu. Nzakupatsani ulemu. Ndipo ndienda ndi inu ndifera inu. Chilichonse tipanga mpaka akapuku awachoke mbomba. Azipiti. Bwana naima pano. Bambo anga anabereka ine 100% ntumbuka ukulumbi. Amwe ntumbuka. Mayanga anabereka ine 100% nchewa. Osati so nchewa wamba iyayi. Mwana wa fumu Chiefmas wa ukasungu. Ndiye kupezeka mafumu ena achichewa. Akuyenda nkumanena kuti nchewa aliyense avotere nchewa mzake. Akuyenda nkumanena kuti nchewa avotere nchewa mzake. Ndifuna ndiauze ichi. Ngati ndiwe fumu amene mugawa mitundu ya Malawi, you are not fit to be chief. Musiretu. Chifukwa ife azigogo athu anali mafumu amasunga mtundu uliwonse muyawo, Mnghonde, Mtumbuka, aliyense as long as ali mmudzi mwawo. Ine bwana fumu ina inazanena kuti Gawaundi wapereka uthenga onena kuti achewa wose avotere Chakwera. Ine lero bwana naimba foni kwa Gawaundi. Ndalankhula nawo nduna za Gawaundi. Zakaniratu kuti zimene fumi mene manena ni za mmutu mwake. Ngani mene sina yongwa Gawaundi. Gawaundi bwana utumiza uthenga kuti aliyese kandiwe nchewa, kandiwe Ntumbuka, kandiwe ndani vuta lilavuta. And president amene tonsa Malawi atuombole ni Peter Mutharika ali hapa. Osana mizana yani. Osama busi sana bale wanga. Ine nanena kuzuzu nanena kusina pengepo misala ine ya. Ai. Sina pengepo misala. Andi ine nikaikwera imene simakwera yakupha yai. Iron State House. Ndifuna zomwe wanena Suleiman pano za fertilizer. Ine nimachita business ya fertilizer. Company mena agula ko fertilizer ni ma Chinese amena namba factory ku Zambia. Afuna next week akunamizeni agula 36 tons ya fertilizer. Aponye mashopa na fertilizer watsika. Akunamizeni. Fertilizer pa international market ya kalali chimodzi 250,000 tons ya wale pera bwana tikalowa mboma tiambiretu fakukhala mavuto. Abale wanga nkhani yowina ndiyo wina kale. Koma nkhani imene tikhale nayo ndiyo na kuti kuyamba pa 16 anthu awa zaka zitatu
makampani onse amene amapanga supply fertilizer sanalipire akane atsutse kuti they own companies for 3 years they have not paid them atsutse andizomwe achita bwana awapatsa ma promissory notes akankha apatsa ma PD check tinene choncho kuti inuyo ndi ine ndi my answer ndi Minister of Finance tizavutika obweza ngongole zimene chifukwa udziwa choka mbombo ndiye ifeyo panopa ndikupempha kuyamba kumpoto pano pakati kumwera abale wanga tisapusitsani mtundano uli apa ndimalize chonchi ine sinaonepo kuti uko kuli timu ya mpira kuno kuli timu ya mpira ndiye timu ya kuno kumanena kuti awasolowe chifukwa kula nzomveka ife watu tamulowetsa amene ni Messi number 10 amene achinye chigoli Professor Peter Mutharika zikomo kwambiri mulungu akudalitseni zikomo tikhale tikulankhula ndi Professor Arthur Peter Mutharika posachedwa pompano ndiye tione kuti zikhale bwanji mukuonera kanema wa Times kuchokera kuno ku Mtandire ndiyetu Professor Arthur Peter Mutharika angomaliza kumene Professor angomaliza kumene kulankhula. Your Excellency, we must congratulate you for a very beautiful rally today. Thank you. Thank you. What? Coming. Thank you very much. When you see huge crowds like these, what comes to your mind? You know, it's amazing. I really have to say, I have to say it's amazing. I just didn't expect this kind of crowd in the central region. Especially now, you're so in Kasungu and the Lakeshore area, but this is something else. This is something else. For the first time, you have commented on those that are doubting that you can finish a 5-year term. Why was this important to you? You spoke very passionately about this. But they're trying to discourage people from voting for me. Okay. It's UTM people. They're trying to discourage people from voting for me. So I want to make it very, very clear that I'll finish the term. They'll be surprised. They'll be surprised. In a banja tumati nkulukuta moyo. Mazo nkulukuta moyo. Ino ni nkulukuta moyo? Nkulukuta moyo, yeah. Nkulukuta moyo ndi kuti munthu amakhala nthawi mchije wamu, Your Excellency, munabwera kuno ku Mtandire Central Region, huge crowds. Zimene zikupatsani zikulimbikitsani moto. Well, it's encouraging me kuti anthu andira. I was surprised, especially Patanki Paja, last Tuesday. So it was only 1 day notice in America. We took the team up a minute Paja very late. It's just incredible. And then Kasungu, we didn't even plan to stop there. I didn't even know we were supposed to stop. They just told me, let's take a look. There might be people there. Kudwangwa and Korogo and so on. And of course here, this is a climax, so I never expected. Kwa nthawi yoyamba mwachita comment za kuthekera kwanu kochita komaliza 5-year term ngati Amalawi atakusankhani. Kunali kofunika bwanji kuti muchite comment zimene zikuchokera kuti zimene? As I said here, because I said it because mchiche wangu. So we not anana kuni ndika mwezi umozi. Then ndikatewa after 1 month ndapasa vice president and the vice president akachaponda and amachita side people akachaponda. He knows amkuza kuti antwena regionina amachita resent achaponda. So it is just politics. Why is it stupidity? There's no way muntu kuti grandchildren and then give up on a president form. So muli ndi mphamvu zomaliza 5-year term? I think so. I think so. I used to be a wrestler, you know. I can wrestle it down. Okay. I know you're only 44, but I can wrestle it. I can use 44. Yes. We want paumalizira mwauza zotana Malawi ena they haven't made up their mind pakavotedwa. No, I tell them that there's hope, that we are serious. We have plans for the country. I didn't mention here. The rescue plan is finished. I've been working with it with local business people, local economists, international community.
both official and private international community. The plan is over. Ready to implement from 16 September. Pali mavuto a forex, mavuto a fertilizer, mavuto a zakudya. Boma lanu lidzathana nazo. Oh, yeah, well, the first one will be forex. Secondly, the debt restructuring. Ngongole must manage. Because we're paying out every month so much money, all the money that comes from MRA, Ngongole, domestic and international. So we do forex and we manage the debt. And then we'll go to others. And certainly the inputs is one of the... How we are detailed. We want to thank you for granting us this opportunity to talk to you, and we wish you well, Your Excellency. Thank you very much. Thanks for coming, and God bless. Amenewo a Professor Arthur Peter Mutharika kumaliza kulankhula pano pa Mtandire. Ndiyetu tsopano mene mukuoneramu akumaliza tsopano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.